Riso ta bang kopidet lo. Thepha si jong pi pivek nangpo. Paprap jing pen pi ikvek nangpo. Anat la, do anat neli keningje the. Alam abang ke la neliso koson ma, neliso aphan aduk anghoi, kachenek kaholo, lapente kepathi, ketheng kechok koson ma, laso ateng pen la neliso aphan ateng kachenek kaholo, kepathi asonthot si non prapjin pen la Borthakur pen Nayan Moni Borthakur latum banghini aphan ke sodak pen la non amat si nang-ingsai pi ra, nanglitum kadokave pen cherap chitu pen nangchesong pidun pen si nang-ingsai pidun ik ra, lasi kokthat abang pivek nangpo, prapjin pen la-anchot lo. Apotsi circumstances leading abang si nelitum jasemet importance pilo. Athema circumstances leading pulote ilitum Karbi Anglong ke education system abang ke destroy detlo, piphuk dak, phangno dak hangjang lo, pirurai lo. Council si keklem nangji akam state government klemrong. Haladak ponlap. TET ta, TET pu amen irlok amat, master ke-appoint an ta hadak lapen master ta ha Guwahati pen nanene Mohanagar pensi kevang, alanglitum ke rong bethe, Karbi Anglong rong bethe, atok ati ke alanglitum do thekthe, la apot alanglitum lo thanthe, anke dak Karbi atum unemployed youth, educated atum aphansi bhara hisap si enthupo. Achiklo jon 500, 2000 dormoha pipo latum aphan pethan. Mane managing committee, proitek managing committee ke eitu daitto dibo lage. Desk, bench aru blackboard aru uniform eibilak supply koриboloi managing committee hokolokke dibo lage aru school bilak ako revive koribo lage. Laso kapithi Sumila Ronghangpi aphan kapithi abang nelitum un-an ke pinremlo, pi aphrang pen pinrem bomlo, pen pini bangso committee angno sita pinremlo, lapen la kachoklemvek atum abang aphan ke aron ateng pen kangsai peme, lapen ke adai areng pusitame, a punishment pusitame, mo non aphi bang anut kaprek atum pachoklem haihe pin an lason adai areng lapen ke a punishment kapipi aphansi nelitum ke hangdunlo adi. Pu osomar aphan keroipon atum do. Lasi halaso keroipon atum aphan abang ilitum pangtheksi, alanglitum aphan sitame ilitum ingsai peme nangji pen aron ateng pen kapangsai aphan ilitum dak law and order do, court do, halaso along ilitum labangso alam abang pele nangji.